Швейцарири Бельпер, Кнолле, Италири Качота, Скаморци тата Проволоне, Францири Бри тата Камамбер. Ҫак сырсене ют ҫӗршывран турттарса килмеҫҫӗ. Чӑваш Енрех туса кӑлараҫҫӗ. Асӑннӑ юр-вара Ҫӗнӗ Шупашкарта пӗр ҫемье хатӗрлет. Вӗсен патӗнче хӑнара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Килте сыр тӑвас шухӑш Татьяна Ярлыковӑн декретра ларнӑ вӑхӑтра ҫуралнӑ. Хӑйӗн вӑйне кӑсӑклӑ ӗҫре тӗрӗслесе пӑхас, ачисене усӑллӑ апат-ҫимӗҫ ҫитерес килнӗ. Малтанласа ансат юр-вартан пуҫланӑ, унтан сыр тума тытӑннӑ. Пӗрремӗшӗ Кипрти халуми пулнӑ. Ун хыҫҫӑн урӑх тӗслисене туса пӑхнӑ, тӗрлӗ майпа ӳркенмесӗр ӗҫленӗ. Тинех сыр кирлӗ пек пулма пуҫланӑ. Тӑвансем те ыйтсах тӑнӑ. Экологи тӗлӗшӗнчен таса та паха продукци чылайӑшне илӗртнӗ. Ҫавӑнпах пӗчӗк предприятие анлӑлатма тивнӗ. Хӗрарӑма упӑшкипе тӑванӗсем пулӑшсах пыраҫҫӗ. Питӗ нумай вӗрентӗм. Пӗрре тӑвап, иккӗ тӑвап, виҫҫӗ пулмасть, тӑваттӑ каять. Ҫавӑн пекех чиккӗм-чиккӗн ӗпсӗрсем тума вӗрентӗм. Чечил, сулугуни, адыгей сырӗ, моцарелла йӑлтах ҫаксене Татьяна хатӗрлеме пултарать. Сӗчӗ хамӑр патри, уйрӑм ҫынсенчен илсе тӑраҫҫӗ. Тӑватпӑр хамӑр сӗтсемпе. Ялти ҫынсем параҫҫӗ лайӑх сӗтсем. Технологие ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Ирхине сӗте тултараҫҫӗ, фильтр витӗр кӑлараҫҫӗ, унтан сивӗтеҫҫӗ, кӗвӗлтереҫҫӗ тата ытти те. Темиҫе тӗрлӗ сыр тӑваҫҫӗ Ярлыковсем. Темӗнле хутӑш та хушаҫҫӗ. Тӗрлӗ курӑк, помидор, ыхра тата ытти те. Нумаях пулмасть кунта Францири сырсене тума пуҫланӑ. Бри тата камамбер. Татьяна вӗсене мӗнле хатӗрлемеллине нумай вӑхӑт тӗпченӗ. Раҫҫейри сыр туса илекенсемпе канашланӑ. Анчах рецепт пӗлни кӑна ҫителӗксӗр. Ытларах сыра мӗнрен тунинчен тата вӑхӑтран килет. Ятарлӑ шурӑ пӑнтӑха Татьяна хамӑр ҫӗршыврах тупать. Франци ҫыннисем вӑйлӑ шӑршӑллӑ бри сырпа киленеҫҫӗ пулсан, Чӑваш Енри туянакансем ӑна хальлӗхе хӑнӑхман. Ҫавӑнпа та ҫак шӑршӑран хӑтӑлма тӑрӑшаҫҫӗ, сыра уҫӑлтараҫҫӗ. Хамӑр ҫынсене, хамӑр чӑвашсене манӑн ҫитерес килет лайӑх сырсем. Эп вӗсене чиккӗм-чиккӗн вӗрентетӗп. Вӗсем ӑнланса пыраҫҫӗ кӑштах. Тутлӑ лайӑх сырсене тума пулать хамӑр Чӑваш Енре. Татьяна вӗренме пӑрахмасть. Ҫавӑнпа вӑл малашне ентешӗсене тата ҫӗнӗ сортсемпе савӑнтарӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Наталья Егорова, Никита Углев.